Jisu ke morom kura believers khan sob ke Jisu naam para salam di ase. Aji morning bi Isor para ami la mon te ekta kotha hali dia apni khan age te kobole mon ase. Ami khan believers khan jitia etu songsar la paap te berai thakibo, songsar la icha kuri thakibo, songsar ke khushi banai thakibo, paap ke dhuri kena berai thakibo, titia tok Isor la morom tu experience kuribo naparibo. Titia tok shanti ami khan feel kuribole naparibo. Titia tok ami khan ke etu bia atma para bandi kena thakibo. Hodai ekta bhari bukhi thaka nishina ami khan feel kuri thakibo. Aru hodai nije ke letra ami khan feel kuri thakibo. Manu age te jale kiba nu puncha, manu ke punchibole napara, enika ami khan feel kuri thakibo. Hoilebi jun din te apni la paap tu apni Isor age te repent kuri dibo, confess kuri kena repent kuri dibo, etu din te Isor para apni ke maaf kuri dibo. Aru etu maaf kura din para apni Isor la kotha biswas kuri kena, palon kuri kena jabole shuru kuribo. Etu piche te Isor para apni la jibon tu flourish kuri dibo. Din din te apni atma te age bari jabo. Apni la thinking, apni laga bhabna sob to broad hoi jabo. Apni la akha khali Jisu logote thaka hoi jabo. My hope is in you, Lord. My strength is in you, Lord. Apni kobole shuru kuribo. Aru apni atma te every day ekta step ahead jabole shuru kuribo. My dear believers, ketia bacha khan exam diye, final exam diye, exam dia nu eman mehnat kure, exam di kena khotom hoi kena aha last din te, they are so happy. Takhan bhari bukhi thaka tu sob pour out kuri kena ahe. Aro olop din piche takhan result pai kena pass hoishe koa din te, aya, takhan la khushi tu kiman bi khushi thake. Etu nishina moi khan paap laga exam tu khali repentance ase de. Etu repentance ami khan exam dibole karne eman dukh pai. Mon para ulai kena Jisu osor te jai kena, Jisu la feet te bohi kena, kandi kena, moi khan la paap tu confess kuribole karne eman dukh pai. Aji etu saal tu khotom hoi ase, 2025 tu olop din he ase. Etu saal khotom nohoa age te apni la paap tu Isor age te confess kurilebi. Aru notun hoi kena Isor la kotha dhori kena 2026 te berabole shuru kuribi. Isor para apni la jibon tu flourish kuri dibo. Apni etu dunia karne asis hobo. Apni etu dunia karne blessing hobo. Apni la poribar karne blessing hobo. Apni la ghor manu karne, nijor jat manu karne, church karne blessing hobo. Jun jaga te apni kam kuribo, jun jaga te apni jabo, apni tu hoile ekta blessing takhan sob karne hobo. Aru apni la jibon para Isor laga glory tu, Isor laga light tu shine kuribo paribo. Ekbar bhabna kuribi. Aru Isor osor te ahibi. Aru apni la burden tu Isor age te di dibi. God bless you.